Então, uma rua que é uma coisa melhor. Tudo bem? Não, não, não. Não, não, não. Não, não, não. Não, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman, ini aku habis pesan ini paling pedas, ini congla malah congla. Di sini ada majikan aku matiin, terus ini ada foto anak saya, ini pedas banget guys. Kita cobain ya rasanya seperti apa. Bismillah. Waseh, pedas banget teman-teman. Mala congla, pedas sekali. Lihat dari warnanya aja udah pedas banget. Buset deh guys. Gak tau majikanku udah nyampe mana ini guys. Aku di sana. Hmm.